Хаттар ду: тахана цхьаболчу кегийрхоша хӀиттош долу суьрташ Instagram чу хилла иза, я Facebook чохь хилла иза, я Twitter чохь, я WhatsApp чохь, иштта кхин йолу муьлхха а программа чохь зударийн суьрташ хӀитто мегар дуй аьлла. Тахана цхьаболчу кегийрхоша хӀитто зударийн суьрташ. Я зударша шаьш хӀитто шайн суьрташ. И болх мегар дац шуна. Зударийн суьрташ цхьаллиг цхьана метте нахана гучухӀотто мегар дац. ДӀакъовлаелла хилийла и башхалла яц, я дӀакъовлаеллинца массо хӀума гуш хилийла цуьнан. ХӀунда аьлча зудчунах фитна хьадолу. Тахана бес-бесара кечбаларца кечбелла болу зударийн суьрташ цхьаллиг цхьана метте дӀахӀитто мегар дац. ХӀай кегийрхой, шу ларлойла-кх шаьш бахьана долуш кхечун фитна хиларх. Тахана хьехар деш боху-кх и суьрташ мел хӀиттош болчаьрга. ХӀай кегийрхой, шу Делах кхоьруш хилийла-кх шаьш мел деш долчу хӀумангахь.